Televidente bonochi, bon siman y bon bini den otro edicion di Muhe Plus. Awe atrobe nos tin otro programa interesante. Danki pa tur reaccion cu nos a ricibi pa nos edicion di siman pasa. Nos publico a hari masha hopi mes. Bo mes sa no tin ora ki tin ora nos tin cu bin cu topiconan tambe cu ta trece hilaridad pasobra Hesus ta bon pa hende hari den nan bida de bes en cuando. Si, no, de bes en cuando no, pa mi parti mi hari tur dia, of no televidente? Esey ta hopi salú, mara bo ke sa. Bon, awe nos ke yama danki na tur nos sponsornan ku ta kompañá nos, Onyx pa e sapatonan di kalidat asina haltu ku tin aya na Zuikertuin Mall. Anto nos kier a yama un danki na Mister and Miss Exclusive ku e siman aki tin baratio. Tur kos den store ta na bon bon prijs, abou abou pa Tur kos bai pa merkansia nobo pa fin di aña drenta. Ke men, hasi bo tambe Mister and Missus Exclusive un bishita, tantu den Hanchi Makaku, Kaya Max Henriquez, òf tambe na Lusnan di Santa Maria. Esei ta Mister and Miss Exclusive. Nolly's, esei ta pa bo fiesta, ta un éksito total i rotundo, bo tin ku hasi Nolly's un bishita. Einan bo ta hür tur kos pa bo fiesta. Bo mester di for di e fòrki di mas chikitu te n'e tènt di mas grandi, ta nòlis bo mester hür pa asina tur kos di bo fiesta, bo party ta fantástiko. Awe trobe nos ta disfrutá di tur e snèknan di Maduro Catering, Edison Maduro, ku tin su delivery. Nos a komprondé ku wikènt pasá tabatin barbecue masha bon mes a bai, masha masha dushi tur hende a kome te lembe boka, anto Maduro Catering sigur ta sòru pa abo su snèknan ta On fleek. Bon, wak nos mensahe, nos ta bek un djis. Bo tabata sa ku e hende muhé ku gusta rabia ta mas inteligente? Si bo ta e tipo di muhé ku ta gusta rabia, bo mester ta kontentu. Un estudio di Universidat di Nueva Gales del Sur na Sydney, Australia, a komprobá ku e hende muhénan ku un karakter fuerte ta esnan mas inteligente. Ora nan tin mal beis, nan ta tuma e mihó desishonnan. Un hende muhé rabiá ta mas analítiko, pasó e ta bira mas inkrédulo. Tambe e hende muhé aki ta bira mas opservadó i detayista. Un muhé rabiadó tin su bentahanan. Solamente siña ekilibrá bo mes tur dia di nobo. Rabia solamente ora esaki ta nesesario i disfrutá di bida. Bon televidente ta kla pa nos sera bo konosí ku nos invitado di awe. Nos kere yam'é bonochi i bon bini ta Marisol Zegwaart, ma bis'é bon? Sí, Ok, Marisol Zegwaart. Zegwaart Sentiago. Sentiago, sí. Danki pa aseptá nos invitashon i bon bini den e programa di awe. Danki Netty. Mi ta hopi kontento ku bo t'ei, Marisol. Anto di mes e promé pregunta ku nos ta hasi tur nos invitadonan ta ken bo ta? Ken ta Marisol Zegwaart Sentiago? Marisol Zegwaart Sentiago, Mi ta bini di famia Hoy, m'a lanta den Marchena huntu ku mi mama, ku mi mama su tata, ku mama etcetera. Anto Actualmente nos ta ocho ruman, di cual ta cuatro mucha muhe y cuatro mucha homber. Ok, den e secuencia abo ta di cuanto? Ami ta di tres. Ah, ok. Casi bo ta chichi anto. Awe si, di tres mi ta. Ok, ok. Bon, e ora tur bo infancia ba ba pas'é na Marchena? No, eigenlijk toch no. Ok. Mayoria parti si, di mi infancia. Bon. Marisol, bo ta den programa, tur hende muhé ku ta den programa aki serka nos te ku un propósito. Semper nos ta purba ku nos tópiko ku nos tin pa nos inspirá un otro. Anto bo tambe ke hasi uso dje espasio di muhé, loke ku nos ta apresiá masha masha hopi mes pa inspirá un otro. Riba un dia bo a kuminsá sinti malu. Bo ta kòrda kon e dia ei kon bo a lanta? Bon ya, mi no a kuminsá sinti malu dirèkt, pero mi a kuminsá sinti ku mi pechu ta morde. Anto mirando ku den mi famia mi tin un prima ku a muri ku binti nuebe aña, anto bo ta kurioso pa sa kiko ta pasando. Anto e ora mi a disidí di bisa mi koleganan ku mi no ta sinti mi pechu bon. Anto mi a bai dòkter. Mi a bai dòkter di mes pa mi hasi e mamo. Ora mi a bai hasi e mamo ku mi a haña e resultado, nan a bisa mi ku tur kos ta bon. Un hende ta konfia ku bo a hasi e mamo ku tur kos ta bon. Pero na kas mi ta mi a keda sinti doló di pechu. Den esei. Kiko doló ora bo ora bo primié, ora bo dale, ora bo drumi, ora bo kiko? Doló konstant? Ke men mi tabata sinti ku e no ta bon, bo ta sinti un gevoel ke men ku e ta morde di aleu, pero ora ku mi tabata drumi boka abou mi tabata sintié mas. Anto e ora ei m'a kuminsá sinti ku el a kuminsá saka vògt. Ke men ora ku mi ta drumi mi tabata sinti ku mi Pechu ta saka vògt ora mi mira mi tabata shusha tur e kama na sanger. Ko serio Marisol? Si, ante ora mi a opta pa mi bai dòkter bèk. Mi di nan mi bai dòkter bèk pa mi puntra dòkter ta kiko por ta esei pasobra mi resultadonan a sali bon. Ora mi a bai dòkter nan di ku mi mamu mi no por hasi mamu tras di otro mi tin ku bai warda te otro aña ku Dios ke na yanüari pa mi hasi e mamu. Un aña? Un aña largu mi mester a warda pa mi bolbe hasi e mamo atrobe. Mi mester a kana ku pèts den mi BH, pasobra tur mi BH tabata mancha na sanger. E e. Si. Anterior mi a warda e un añ pa mi a bai hasi e mamo. Ora mi a bai hasi e mamo. Anto ke tu bai bo ta tin doló? Ke tu bai mi tabata tin doló, ke tu bai e sangramentu. Ora mi a bai hasi e mamo, nan a di ku mi ok, nan ta bai hasi mamo plus nan ta hasi echo. Mi a bai hasi nan, nan a ku mi ora mi a haya e resultado nan di ku mi atrobe tur kos ta ok. Wow, Marisol. Nan di ku mi tur kos ta bon, nan ta mira ku por ta tin ke men di tin un verstopping. Anto rei bo ta logicamente bo ta bisa ok, ma bolbe hasi e test por ta ta ami ta maneha ansha. Sí. Anto rei ya nan di ku mi tur kos ta bon, ma bolbe warda atrobe bai kas. Pero den esei mi ta bisa no, mi ta bolbe bai atrobe. Ora ku mi a bai dòkter atrobe. Mi di ku dòkter manda mi un spesialista pasobra no ta kos normal. Asta e biki a kuminsá kambia. Anterior mi di, e di ku mi oke, ta manda mi Pero spesialista. dikon nos ta nos tin ku puntra pa manda nos un spesialista? Dikon, dikon ta nos tin ku puntra? Juist, esei, esei mi tambe a puntra mi, paso si mi lo a keda ku oke, tur dos mi tèstnan a sali bon, Lo kisas awor aki lo ta pió pa mi. Lo tabata pió pasobra bo ta tene, bo ta bisa ok, m'a bai hasi tèstnan, tur dos a sali bon, tur dos bia. Ke men bo ta, si un hende normal bo ta bisa ok, mi ta mi ta wak te ora ke pasa, e sangramentu pasa, anto ya, tur kos ta bai bon pasobra e tèst a sali bon. Ora ku nan a manda mi e spesialista, e e dòkter Van Leeuwen mes no tabata tei, anto e maña dòkter Misset. Maña dòkter Misset m'a bis'é, el a a wak tur e resultadonan, e di ku mi tur kos ta bon. Mi di kuné, Oké, pero mi ke hasi algu grondig, paso mi pecho no ta bon. Asta el a kuminsá, e biki a kuminsá kambia. Anto Anto segun mi esei tambe ta un síntoma, no? Ora ku bo mes ta mira kon e forma di bo pecho mes ta kambiando. Sí, bo ta mira e, pasobra mi ta mira e otro, mi ta mira esun ku ta sangra, mi ta bisa ku tin algu ku no ta bon. Anto e ora ei nan a, ora ku mi a, el a bai, e di ku mi, ok, mester bai hasi un. Mester bai kita pida for di mi biki e ori. Ruman ta loko loko mi ta bira nada no por stroba mi nada no por para mi nada no ta kibra mi mi tembla mi sua. No, Yahwe! Ai! Ai! Kakalaka! Kakalaka! Papi, kiko a pasa? Ei, atei! Ai, Monty, bo por lagi nek. Ushi, wak bo tin sigur ku el a muri? Morto, morto. Anto det no ta mata kakalaka so, hè? Ta mata tur tipo insekto. T'esaki ta mi det. Usa det! pa protehá bo mes di Zika i chikungunya. Obtenibel na bo supermerkado i tienda preferí. At the Revlon Realistic Color Institute, we have created a product just for you. Vivid Color. Our Color Lock technology is specifically designed for ethnic hair and is protein infused for lasting color. Revlon Realistic Vivid Color gives you the confidence to say, I define myself. With ultimate color and shine. Revlon Realistic Vivid Color with Color Lock technology. Ami ke bebe algu otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komproba. Ku un variedat di sabor eksotiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é e ta dal super. Ok, bo a bai hospital pa nan a kita un pida pa esei bai hasi observacion riba dje? Juist. Ok, cuanto dia bo a keda den hospital? Tabata un operacion doloroso? Eén dag opname. Ok. Si. E ora ei nan a kita pida for di e biki. Anto ora bo a tuma resultado, e ora e dokter a bisa mi ku nan ta mira kankercellen. Mi di, oh, wak kuantu tempu a pasa, anto awor nan ta bisa mi tòg ku mi tin e kankercellennan. Si. Anto ora nan a bisa mi mi tin ku kita pida di mi, mi tin ku kita mi biki kompleto afó. Nan a kita e biki kompleto afó, anto nan a kosele, anto despues di esei mi a bira malu. Serio? Mi pecho a kuminsá morde, bira duru duru. Esei ta ora bo a bai kas? Esei ta ora mi a bai kas, si. E pecho a bira duru, maña kentura. E ora mi a kore yama un dòkter na warda, nos a bai, ami ku mi kasá. E dòkter a wak mi pechu, el a yama dòkter Van Leeuwen, E di ku mi manda mi spoed hospital. Oké. E ora mi a bai hospital spoed, e ora nan mester a habri mi herida bek, saka tur e vochtnan ku e shushinan ku tabata tin, so maña un infekshon, maña un infeksi. Dus nan mester a bai hapié di nobo pa nan saka tur e shushinan. E ora mi mester a bolbe keda hospital. Anto kedando na hospital, e ora e dokter van Leeuwen a bin wak mi etcetera. Anto e despues un manera el a bin bisa mi ku nan a chèk tur e resultadonan, anto nan a mira ku bou di mi kueru tin mas kankersèlen. E e. Esei si ta un mal notisia. Si. E tabata hopi duru pa mi e momentu ei, paso mi ta bisa wak kon trempan mi tabata ta ku kisas mi no mester a kita pechu, anto ku awor nan ta bin bisa mi ku tin mas kankersèlen. Ke mes ku mi tin kita un pida mas, haña bestraling keseinan òf kita mi pechu kompleto. Anto ora nan kit'é kompleto tambe ainda nan tin ku bai deliberá nan ku ta dòkter pa wak kiko ta e siguiente stap. Wow. Sí. Ki sorto di Marisol tabatin na e momento ei? Un Marisol kibrá òf un Marisol ku speransa? Semper mi ta karga mi speransa, esei si pasobra for di chikitu nos mama tabata hasi hopi orashon kuné ku nos, anto e tabata bisa nos tene fe semper. Anto semper mi tabata tene mi fe maske kiko hende a bisa òf papia paso ora ku mi tabata traha un kaminda ora ku nan a haña sa ku mi ta tin ku bai dòkter etsetera e señora tabata papia malu bisa ku Mireya e ta karga su fe, pero e ta mal putrí. Sí, ora m'a tende koi, m'a sigui hasi orashon. M'a sigui hasi orashon, anto m'a bai den nòmber di Dios. Pero e momentu ku nan a bisa mi ku mi tin ku bolbe kita mas, anto òf kit'é kompletu, einan sí m'a man'é kai den otro. Pasobra mi di, Dios, mi tabata tur tempran ku bo ta tin. Anto wak kiko a pasa tòg. Anto nan a schakel Wilhelmina Fonds in keseinan. Nan a bin papia ku mi. Ora nan a papia ku mi, m'a bin kalma basta. Pasobra nan a bisa mi ya mi no ta ni promé ni delaster. Ante ora ei, ya, ante ora ei m'a disidí. Ora ku Valewa a bin, mi di kuné mi ta kit'é kompleto. Mi ta kita mi pechu kompleto numa. Ante ora ei mi mester a bolbe bai hasi e operashon di kita mi pechu kompleto. E ta doloroso? E tabata hopi doloroso. Ora ku mi a sali for di operashon, e tabata algu hopi doloroso, pasobra mi mes no por a bisti mi pañanan mas, mi no por a hisa mi mannan, ke men. Pa mi e tabata hopi duru. Anto den esei ku ya despues ku mi a kita fe e trabou, ku e señor tabata papia malu etcetera, mi di mi ta bai kuminsá traha riba mi mes, pasobra na 2014 mi a bai un lès di bolo. Anto einan mi di, Ok, si mi no ta traha mas mi ta kuminsá riba mi bolonan. Anto asina ei despues ku e koe a pasa mi, mi di, Kon mi ta hasi awor? Paso mi no por bai na stof mas. Paso bo no por bai fòrnu mas. Korekto. Pero Marisol, pa nos bin bèk, e tipo di kanser ku bo tabatin no tabata un stadio avansá ku bo mester a haña chemo, right? Esei nan mester a deliberá despues. Despues ku nan kabi kit'é kompletu, ku nan bolbe bai tamen ku tur e dòkternan bai mira atrobe pa wak si a keda mas etsetera, anto e pa nan tuma e desishon si mi mester a tuma e bestraling ku e chemo. Anto esei a pasa? Esei no a pasa, danki na Dios. Pasobra ora ku mi a kabi operá, ku mi a kita mi pechu, mi a keda hasi hopi orashon. Manera mi mama siña mi, m'a keda hasi orashon. Keda hasi orashon, m'a kuminsá move mi mannan pasobra nan a bisa mi kisas mi no por move mi man bon, mi no por hisa mi man, mi man ta bai haña vògt, etsetera. Niun di eseinan no a pasa? No. Wow. Niun di eseinan no a pasa. Fin dje nan m'a kuminsá move mi mannan. M'a kuminsá move mi mannan. Anto mi rumannan tur ta keda wak mi pasobra mi bisa kon bin mi ta move mi mannan. I ku loke nan a bisa bo ku bo no por hasi. Si, ku mi no por hasi. Anto asina mi a keda hasié, mi mes tabata bringa pa mi por hisa mi man tiki tiki, pe no bira manera un lam, manera nan a bisa mi. Si. Anto asina a keda ku despues mi a bai kas, nan mester a Wit Gele Kruis mester a bin Limpia mi, pero mi kasá mes tabata hasi tur kos. El a bisa nan na trabou, e di ku nan na trabou, e ta bai kuminsá bin trabou lat pa yuda mi. Asina e tabata kuida mi herida, e tabata mira buraku grandi, e tabata yuda mi, El a yuda mi hopi bon. Ku ora ku e señoranan bin, nan ta bisa mi, nan mester hasi nada. Nan ta bisa mi ta asina bon hasi, asina nechi, ku nan no mester hasi nada. Anto den esei mi mester a kuminsá bai hospital pa mi saka vògt for di e herida. So nan a bisa ku e ta bai haña vògt. Ora ku mi a bai saka vògt, e mucha muhé ta bisa mi ku el a saka un tiki vògt so, anto e no ta mira mas vògt. E di el a keda straño, pero ok, e di por ta siguiente bia ku mi bin por ta tin mas vògt. Pero un bia so m'a bai saka un tiki vògt. Despues dje esei e no tabata mira nada nada di vògt mas. E no tabata tin vògt den mi pechu. Anto asina m'a keda, m'a kuminsá move mi mannan etcetera. Anto pa ku mi bolonan, mi kasá mes a kuminsá traha bolo. Serio? Pasobra e di ku mi no wòri, mi ta yuda bo. Mi ruman muhé tabata bin kushiná pa mi. Ora ku e no por, e otro ruman muhé ta schakel in. Ke men asina i mi kasá a yuda mi hopi bon. Bo tabatin un bon vangnet. Sí, hopi bon mes, hopi Bale la bon. pena. Anto pa ku e dekorashonnan tabata tin un mucha muhé ku mi ta hopi bon kuné, ku mi a bai lès kuné, ku yama Lori, di Lori Sweet. Anto e tabata yuda mi ku e dekorashonnan ku mi tabata tin e momentu ei ku mi no tabata por a hasi. Ku bo man. Juist. Oké. El a yuda mi hopi bon, mi a gradisié inmensamente pasobra e tambe tin di djenan plus e tabata yuda mi ku di minan. Mi kasá tabata manda e bolonan fòrnu anto pa e kore bai seka dje pa e a dekorá nan pa mi. Wow. I mean, boso a make it happen, ondanks alles. Hopi bon. El a bai. El a bai hopi, hopi bon. E men di, ya. Anto despues di esei, ya, despues di esei si mi mes a kuminsá riba mi mes pa ku mi bolonan. Mas tantu den famia. Pero un boka ta keda bisa otro. Vooral si bo ta hacié bon. Juist, vooral si mi ta hacié bon. Eigenlijk nos mester a bis'é bin ku bolo no Roy, nos no ta sa trempan. Sí, sí, e mester a bini ku un pida bolo pa nos proef bo bo taste. Juist. Pero segun mi, mi lo mester a purb'é di parti di Raiza no? Sí. Sí. Juist. Ok. Ke men no sa, no sa bo smaak kaba. Sí, juist. At the Revlon Realistic Color Institute, we have created a product just for you. Vivid Color. Our Color Lock technology is specifically designed for ethnic hair and is protein infused for lasting color. Revlon Realistic Vivid Color gives you the confidence to say, I define myself. With ultimate color and shine. Revlon Realistic Vivid Color with Color Lock technology. Abo ta kla pa bai disfrutá di Ilan Chester live? 30 di novèmber Ilan Chester i su banda ta na Kòrsou. Auditorium PWFC. Ilan Chester, solo éxitos. E tour ku ta pasa Kòrsou tambe. Ticket, 75 florin pa general i 150 pa VIP. Na Mensing's Caminada, Van den Tweel Supermarket i Fun Miles. Lo bueno se hace esperar. Ilan Chester, Curaçao Airport, Renaissance, Oficina di Turismo i Old Park ta invita bo. Curaçao Essence. I mi ta wardando un bishita hopi special pa mi konta bosnan ki tur nos tin. Mi amiga stima a yega! Aló, saludos! Konta, konta Diana, konta! Esta bon! Great, great, konta! Esta bunita keda, no? Nechi keda! Bo sa ku tur kos nos a nos ta hasi akinan ku amor. Mi sa, esei mi sa. Bo ta sinti, bo ta sinti amor. Anto kiko tur nos tin aki den? Ai, Wak aki. snechi! Masha bunita pa bo pone na entrada di bo kas. Hopi nechi, ai. Kiko mas, kiko mas? Tur e flor ku un bas hopi bunita. Bo ta haña yen kos i tambe bo ta bai haña un porsentahe di lokura, Mayeta. Descuento di prijs tambe? Descuento, descuento ke men bo ta bin aki nan bo no ta ña niun kaminda ku no ta Curaçao Essence. Ta kiko esakinan ta? Eseinan ta un par di vasnan chikitu ku bo por pone nan den un sentro di mesa. Si bo no sa kiko bo ke regala un hende bo por hasi esei paso nan ta bira masha kontentu den ambiente di Pasku nos ta bai drenta. Esaki ta un angel ku lus ku ta un angel di protekshon. Bo mes sa semper nos mester tin nos angel guardadó. Diana konta mi algu dje pesebre bunitanan ki. Bon akinan bo ta bai wak ku nos tin diferente tipo di pesebre di tur tamaño, sea bo por pone nan na bo ofisina, bo por pone tambe na kas, bo por pone den un kamber di mucha. Wak esakinan bunita, nan ta bin asina aki den presentashon di mucha. Hopi hopi bunita. Tur kos tin deskuento, un bon preis. I nan ta hopi bon kalidat. Nan ta un marka italiano. Masha masha bunita mes. Awor mi ta mira un grandi ei banda tambe. Un bon size. Bo ta ta un bon size. Si, tur hende ta mir'é, no? Tur Ta hende bon ta pa mi a mir'é. pasa mira mi pasebre den mi Si, kas. bo E ta ta tra masha bo ta tra bo kas masha bunita mes. Anto wak akinan Mayeta, si bo tin un kas tambe ku ta moderno, minimalista, wak kon bunita e pesebre aki ta. Hopi nechi, ice, ice, nechi. Anto Mayeta, fe awor aki bo ta bai ku bela di pain? Claro shon, e bela ki ta duna bo e aroma di kerstboom den bo kas. Pa si bo tin un kerstboom artificial, ya bo ta sinti e oló di Pascu kaba e oló di kerstboom. Mi ta bai ku dos, pasobra aña pasá nan tabata uitverkocht i aña ki si e kosnan ta pasa mi. Oke Diana, splika mi kiko bo tin riba mesa kinaki? Sí, wak, akinan nos ta bai kuminsá ku esaki. Esaki ta un pakete speshal pa spiritu de la Navidad. Tur aña nos ta hasi e ritual di espíritu di la Navidad unda nos ta pidi bon deseo no pa bo so, no pa mi mes, sino pa henter mundu tambe. Ok, ok, ok. I nos tin den kla kaba Ok. i tambe nos ta duna splikashon den videonan chikito riba Facebook. Ok, anto esaki ta? Esaki bo ta wak ta un adorno masha bunita si bo ta na un ofisina anto bo ke pone algu hopi leuk den bo ofisina wak e. Si e ta duna e ta duna un realse na Navidad no? Si. Oh, anto esaki? Esaki ta e shete sorto premium? Esei ta e shete sorto premium. Tambe nos tin nos benju aden ku fe e momento ku bo ta akinan mes ya bo ta sinti su aroma. Ok. Bo tin e ka e karbon tambe ku ta masha masha bon mes, bon kalidat. I ku su konfó ku hamas i nunka e ta bai kibra. Esaki mi ta bai kuné, esaki ta e premium. Sí. Mi ta bute huntu ku e belanan ku e regalitonan ku bo a kue awor. Nos ta bai tene asina na paki kla kaba pa esunnan ku tambe nan ke hasi un regalo, Un regalito, Marieta. ok. Mi ta bai ku esaki. Aki ta e korona di Adviento. E korona di Adviento pa hendenan nos ku nan no sa ku kiko ta un korona di Adviento tambe nos ta hasi un video chikito riba Facebook ke men keda pendiente ku Facebook paso einan nos ta bai pasa hopi informashon. Den detayes, no? Sí. Aki nan ta bin un bela, no? Sí, kada un ta bin un bela pasobra kuater siman promé ku e nasimentu di Divino Niño Hesus, nos ta kuminsá sende un bela, un bela, un bela. Ok. Diana, esaki bo a prepará pa mi signo, e pakete aki? Sí. Bo ta wak mayeta tin tur kos akinan. Suerte, protekshon, tur kos ku tin di aber ku spiritualidat pa tur kos kana dushi. Bo tin bo habon i bo amuleto. Awor ora mi baña kuné, e ta laga mi kueru growatá así, no? No, Mayeta. Nos prioridad semper ta cuida bo den tur manera. Esaki nan ta awanan hopi sei cu nan ta bay hopi bon cu bo cuero, no tin niun quimico y bo ta hole dushi. Ay, manera semper, manera semper. Curaçao Incense, aki nan bo mester ta. Caminda antes tabata mas, niun caminda mas. Wak bon brua tende chon. Ruman ta loko loko mi ta bira nada no por stroba mi nada no por para mi nada no ta kibra mi ni tembla mi sua no Yahwe ai ai kakalaka kakalaka Papi kiko a pasa? Ey atey. Ai Monty bo por a nek. Ushi wak bo tin sigur ku el a muri? Morto morto. Anto det no ta mata kakalaka so he, ta mata tur tipo insekto. Esaki ta mi det. Usa det pa protehá bo mes di Zika i chikungunya. Obtenibel na bo supermerkado i tienda preferí. Nina Wake Studio ta enfoká riba personanan ku den pasado a keda konfrontá ku malesa di kanser òf kimoterapia, radioterapia òf ta dialisando. Òf si bo tin kaida di kabei debí na strès, ansiedat, diabétis, nutrishon i kambionan hormonal i alopecia. Nina Wake Studio ta sertifiká den tantu pelukanan médiko i ta traha prótesis tambe. Ta atendé ku bo den un área privá. E konsulta semper ta gratis i ta atendé un kliente so pabia. Nina Wig Studio mes ta kòrta, pinta e pelukanan i ta traha nan na e diseño di bo kabes. Ta duna servisio di trikologia ku ta speshalidat kaminda por detektá kiko ta pasando ku e kueru kabeyudo di e kliente i ta konstatá kiko ta kondusí na kaida di kabei. Hasi Nina Wig Studio un bishita, lo bo keda enkantá! Bo tambe ta cansá di bebe mesun sabornan di juice? Ami ke bebe algo otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komprobá. Ku un variedat di sabor eksótiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é ta dal super. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klèsnan, ando bo paga mi tampoko? ANK, e nòmber di konfiansa. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Olex, zuiver tuinbouw. Marisol, Danki Dios, tur kos a bai bon ku bo. Des awor aki ta kuantu tempu for di despues ku bo a operá? Awor aki mi a operá na 2017. Oke, ke men nos ta papiando di aña pasá. Aki, si. Na augustus aki, ma augustus ei mi a hasi un aña. Un aña, oke. Ku mi a hasi mi operashon. Bo bida a kambia? Bo por konta mi si bo bida a kambia? Bo ta kome mas salú? Bo ta hasi ehersisio? Kiko, kiko e Marisol di awe despues di e e operashon ei? Sí, bo bida ta kambia pasobra bo tin bai kome kosnan salú, kosnan di tera, bo tin kita suku, pasobra tur eseinan ta kuminda pa e kankersèlnan. Sí. Suku, lechi, keshi, tur eseinan. Anto na Wilhelmina Fonds mes tabata tin un meneer tabata bini. Anto einan e tabata siña nos kome salú, kiko nos por kushiná, kua zeta nos por usa, etc. Bo por kompartí ku nos nos televidentenan kua zeta por ehèmpel ta mas salú? Sí. E zeta ku ta mas salú ta e zeta di koko, e zeta di koko òf e zeta di awakati. E ta hopi hopi bon pa kushiná kuné. Anto Bo kuminda ta keda smak mesun kos. Sí, pasobra e ta haña bij smak. Juist. Anto, usa mas kosnan orgániko. Ke men di kos pa sasoná kuné, anto kita karni, men kome mas tantu piská òf galiña etsetera. Anto hopi bèrdè. Hopi bèrdè. Sí, hopi kos bèrdè mester kome. Hopi bon. Sí. Oké, Eyfo tin masha hopi hende mes ta kana sin trabou, Marisol. Ora den kombersashon ku bo nos tabata papia, bo tin eksperensha pa loke ta bo trayektoria di trabou. Bo a pasa den un stijf ei tambe. Sigur sigur pa loke ta trabou. Konta mi, konta mi kon bo a sali for di e situashon ei. Ok, mi ta un hende ku mi no, eigenlijk mi no tabata buska trabou. Mi tabata haña trabou dor di rekomendashon di hende òf un hende ta mira mi kon mi ta traha, anto asina nan ta bisa mi bin traha pa nan. Anto asina mi a traha diferente kaminda, mi a traha na luga di ice cream, mi a traha diferente kaminda. Anto lastu tempunan mi tabata traha pa un mi ruman muhé su kasá, anto mi a bisa nan ku mi no ke sigui traha mas eigenlijk pa hende. Mi ke pensa pa mi traha riba mi mes. Dikon? Dikon? Paso mi mi tabata tin hopi abilidat den mi man, paso mi tabata dekorá, mi tabata peña sin bai lès, make-up etcetera. Anto mi ta mira ku mi mes por hasi sierto kosnan. Anto den esei M'a bai na kas di mi suegra un be m'a mira e traha bolo ku eseinan, anto mi di, oh mi no por, esei si mi no por, pasobra mi tabata bai purba bai tur lès ku mi tabata por pasobra eigenlijk m'a yega te tweede mavo, anto pero den esei mi no a sinta ketu, m'a kuminsá bai yen kurso, tur sort di kurso ku mi tabata por mi a bai. Si, anto esun di bolo ei mi di mi ke siña traha bolo. Anto m'a puntra mi suegra e di ku mi no ta siña hende. Anto mi di ok, mi ta bai e ora ei un lès. Anto asina m'a bai lès. M'a kuminsá traha bolo, ora m'a kaba esei mi di mi ke dòrn'é tambe. Sí, anto e ora ei m'a bai dòrna tambe. Ora m'a bai dòrna eseinan m'a sali the best. Den tur e muchanan ku tabata tin m'a sali the best. E señora keda hopi kontento, e di ku mi Marisol bo ta bin un hende kampion den bolo. Fin ora mi mira asina aki mes ku na ke men e lès ku ta gewoon beginners ku ba bai hopi bon. Pasobra mi a traha kosnan ku mi no a yega siña. Anto einan nan mi a kuminsá bisa ok, no mi ta sigui p'e. Den esei mi a kita for di kaminda mi ruman tabata ta ku men su kasá e trabou mi a bisa nan mi no ta traha mas. Anto eri mi a bai un mi a bai kas pero den esei mi ta sinti tòg ku mi mester di trabou. Anto un dia mi a bai na un kaminda nan ta paga koriente keseinan lugar di paga tinu. Anto e ora ei mi a mira e doño ku mi tabata traha anterior p'e, anto mi a puntra nan ku nan mester hende, el a bisa mi si. E ora mi a bai kuminsá traha nan komo part time. Pero den esei a bin yen konflikto na trabou ku el a bisa nan kita ami for di trabou. Anto ora ku nan a mira nan di no, nan no ta kita ami, nan ta kita e. Anto e ora nan a kita e, pero mi ta kere e kos no a kai muchu bon. Anto e ora nan a e lugá bin sera. Ora e lugá bin sera mi tin nèt un oportunidat pa mi kuminsá riba mi mes. Pero bayendo bai kumpra kos na lugánan di bolo, e señora a haña mi asina leuk atrobe el a bisa mi bin traha p'e. A te kos trobe. Juist. M'a pensa hopi promé, despues m'a bisa nò, pasobra ya einan mi tabata kanando kamindanan di dòkter kaba. Anto m'a bis'é ku mi no por bin traha pasobra kada bes mi tin ku bai dòkter pa kontrolá. E di ku mi no, no wòri, bin traha keseinan, m'a keda pensa, m'a disidí di bai traha tòg. Trahando einanan, e señora ku tabata manager pa nos ku nan a kita for di trabou, a bini un dia einanan. El a mira mi. M'a mir'é bai seka e doño di trabou i papia kuchi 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 mi di, Aha, mi sa kaba. Mi sa kaba kiko ta verwagt, mi ta verwagt. E señora kuminsá trata mi malisimo. E doño? E doño. Kaminda bo tabata traha? Sí, kaminda tabata trata mi hopi bon, el a kuminsá trata mi malu. Anto m'a bin tende ku e señora ei a bis'é gañ'é un kos riba mi. Anterior mi mes a bai seka dje, mi di ku ne sine ki mi no ta traha pa bo mas. Pasobra mi sa tal tal kos kaba. Sorry. Mi sa tal tal kos kaba, dus mi no ta bai traha pa bo mas. Anto asina mi a kita for di e nanan, anto ku despues mi a bai kuminsá riba mi mes ku bolo. Di bolo mi a hasi diferente kos, pasobra mi ta traha tur tur kos ku ta kos dushi ke men pa fiesta. Ke men bo ta traha kuki, bo ta traha koi lechi, bo ta traha tur e kosnan, bo ta traha lèter, tur kos zut. Tur kos zut. Ok, ke men un kesillo tambe nan por bin serka bo, kiko mas, cheesecake. Tur kos, si, tur kos, for di bolo, kuki, tuchesnan, ke men tur kos, e pudingnan dekorá. E men tur tur kos ku ta trata di kos dushi. Bo tin bo materialnan saká na potret ke koni ku nos por kompartí ku nos televidentenan? Sí, riba Maris Decor nan por mira tur. Ok, bo ta riba Facebook. Sí, lastu e mi a traha un bolo di Vicks ku a hasi furor. Ko serio? Sí, anto fe dje bolo di Vicks nan a e señora a saka e sèn ke men e bolo ei a haña tantu view ke men di hopi bon mes, hopi bon. Ok, great. Hopi bon, Marisol. E ora ei bo trayectoria di bolo, awor aki bo ta riba bo mes, bo ta traha dushi den bo mes tempu, bo mes ta dicidi ki ora bo ta traha, anto cuantu bo ta traha. Juist, sigur, sigur. Televidente, Home Plus ta kla pa fin di aña. Nos ta papiando di Pascu y nos ta papiando di San Nicolas. Ban cu nos, ban mira kico Home Plus tin. Tur articulo pa dorna tur tur parti di bo cas. Nos ta cuminsa cu tur cos pa den e kerstboom. Esey ta e cos di mas importante pa nos den e dianan aki. Tur loke cu bo tin mester, tur e mutsnan great asina, balanan di tur color cu bo por imagina, bo ta haña na super bon prijs. No tin otro caminda cu tin miho prijs cu Home Plus. Tin special riba laken tambe. dos persona. Mira aki, esnan di un persona tambe, únikamente pa 12 sinkuenta. Esei bo ta haña aki na Home Plus. Lakennan na super pero super bon prijs. Ora bo drenta den e rèki di laken i kòrtina, bo ta bira loko. Wak pa bo mes. Nèchi no? Super bon prijs. Bunita laken, kolónan úniko bo ta haña aki na Home Plus. Tur grandura di bo kama, bo por haña un laken na super bon prijs aki na Home Plus. A te kòrtinanan no papia mes. Esta bunita tur e kòrtinanan nobo nobo ku Home Plus a haña, anto na super bon prijs. Check! For di 23 florin bo tin un super bon kòrtina. Masha great mes. Wak e gang di tapijt aki. Masha largu mes. Pasobra bo ta haña tapijt pa tur kompartimento di bo kas. Bo ta haña tapijt pa kamber, tapijt pa baño, tapijt grandi pa bo sala te patras ayá na Home Plus. Super bon prijs. E tapijtnan ku nos ta mustra bo spesialmente pa bo sala òf bo komedor, masha bunita mes e tapijtnan aki di Home Plus ta. Nos ta mustrando bo. Anto tur koló no, tur koló ku bo por imaginá tin aki na Home Plus. Hesus San Nicolas i su pitnan lo keda kontentu ora e drenta Home Plus, paso tin tur koyunga pa tur mucha, anto na super bon prijs. Mas barata ku Home Plus no tin. Anto San Nicolas ke please tur e muchanan ku ta gusta muzik tambe. Home Plus ta super bon di stock ku tur tur instrument pa muzik. Anto tur e tipo di weganan, ludo game, twister, off board, scrabble, tur bo ta haña aki na Home Plus. Nos muchanan tin ku bira sabí tambe. Anto Home Plus ta yuda nan den esei. For di bo baby te na e mucha di mas grandi, Home Plus. I nos ke bolbe kòrda bo riba tur e adòrnonan di Pasku ku tin aki na Home Plus. I no lubidá riba tur e flornan ku bo por dekorá bo kas i vasnan masha bunita mes ku motifnan hopi nèchi bo ta haña aki na Home Plus. Ke men pa bo kas, pa bo ofisina, pa tur kaminda ku tur kompartimentu di bo kas bo ke dòrna ku artíkulonan di Pasku, anto bo mester di un bon preis, definitivamente bo tin ku bishitá Home Plus. E kerstboom ku bo ta buska artifisial, bo mesa esaki ta unu ku bo ta warda nèchi nèchi den su kaha pa e otro aña atrobe bo bolbe us'é. Home Plus tin na tur tamaño i na tur preis. Super bon! Nos ta bisa bo bishita Home Plus tantu na Zeelandia komo aki na Santa Maria. Abo ta kla pa bai disfrutá di Ilan Chester live? 30 di novèmber Ilan Chester i su banda ta na Kòrsou. Auditorium PWFC. Ilan Chester, solo éxitos, e tour ku ta pasa Kòrsou tambe. Ticket, 75 florin pa general. I 150 pa VIP na Mensing's Caminada, Van den Tweel Supermarket i Fun Miles. Lo bueno se hace esperar. Ilan Chester, Curaçao Airport, Renaissance, Oficina di Turismo i Old Park ta invita bo. Abo tin un bolo ku bo ta gusta traha di bo mes? Bon ya, ami ta gusta challenge. Mi ta stima challenge. Ora ku nan pidi mi un bolo ku men ku ta, ya, bo ta mira e hopi, bo sa, ok, mi ta trahe. Pero ora nan bin ku un bolo straño mi ta bisa, oh wow, ban p'e. Mi no ta bisa no, mi ta bai p'e. Mi ta bai p'e anto esei ta satisfasé mi. Kua ta e bolo ku tur hende ta gusta di bo, semper bai nan ta keda pidi be? Uf, nan ta hopi paso nan ta gusta e manteka paso nan ta bisa e ta moli, dushi, e ta otro. Nan ta gusta e cherry. E cherry tambe tin bibida den, cherry brandy etcetera. E chuculati tambe cu ta super moisi. E tin e ta puntra mi cu ta di paki pero mi no sa traha boli paki at all. Tur mi bolonan mi ta traha nan mi mes mi no ta traha boli paki. Dus e bolonan ey ta mas tanto pidi. Ok, cherry, manteca ya nos a yore. Cherry, manteca cu chuculati. Si. Ok. Televidente, abo tambe sa ku pa Si, bo ta kome no por. Bo tambe sa ku serka Marisol bo ta bon bini pa tur bolo, pero su spesialidat ku tur hende ta keda pidi ta cherry manteka ku chukulati. Kiko ta bo mensahe final den e programa di awe, Marisol? Kiko lo bo ke bisa e televidentenan ku ta wak bo? Bon, ami mi mensahe final ta Bai pa tur loke ku bosnan ke. Si bosnan tin un meta, no duda. No duda den esei, anto pa nos hende muhénan kontrolá. I si bo ta sinti ku tin algu ku no ta bon na bo kurpa, e kurpa ta di bo. Ta bo sa kiko bo ta sinti. Dus meskos ku den mi kaso ku mi tabata sinti mi kos i nan a keda bisa mi ku tur kos ta bon, m'a sigui persistí. Pasobra si no awor aki lo ta pió pa mi. Lo awor aki lo la plama den tur mi kurpa kisas. Anto esei mi ke konsehá tur e hende muhénan, si boso anda sigui un kos, sigui riba dje pa ku dòkter pa nan bai mas aleu ku e tèstnan. Hopi bon. Marisol nos ta desea bo tur kos bon, ku tur kos sigui kana bon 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 ku bo, anto nos ta looking forward pa nos pida bolo. Awel bon. Bon Netty. Danki pa asepta nos invitashon, danki pa komparti. Danki Netty. Televidente nos kier a yama bo danki pa bo pa bo atenshon, danki pa bo sintonia, masha masha danki pa tur reakshon ku nos ta risibi Tur siman di nobo awe trobe nos tabatin otro testimonio masha bunita di un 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 invitado cu a conta su experiencia di bida, anto nos a spera cu bo tambe a siña di dje. Wak nos mensahe final. Tur cos bon. Otro siman cu poder di Dios nos lo tei. Chao. Bo tabata sa ku e hende muhé ku gusta rabia ta mas inteligente? Si bo ta e tipo di muhé ku ta gusta rabia, bo mester ta kontentu. Un estudio di Universidat di Nueva Gales del Sur na Sydney, Australia, a komprobá ku e hende muhénan ku un karakter fuerte ta esnan mas inteligente. Ora nan tin mal beis, nan ta tuma e mihó desishonnan. Un hende muhé rabiá ta mas analítiko, pasó e ta bira mas inkrédulo. Tambe e hende muhé aki ta bira mas opservadó i detayista. Un muhé rabiadó tin su bentahanan. Solamente siña ekilibrá bo mes tur dia di nobo. Rabia solamente ora esaki ta nesesario i disfrutá di bida.